atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩmaleana na mũtalatala wa seneta ya kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, wa kwenda ĩvinda ya kwĩkala kĩvĩlanĩ kya atongoi asakũe evo president yongelwe kuma myaka 5 nginya myaka 7. Kavindanĩ kau, ndongoi ii ineeneaa kyathĩnĩ kya kanisa kĩsionĩ kya Kapenguria, kauntinĩ ya West Pokot, nĩsyatũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kwenda kũete mũtalatala wa kĩnandũ na ũla meũweta ta ũũvinyĩĩa ene nthĩ kwĩsĩla umyanĩ wa koti. Joseph Kĩtheka nũnũũtũvingũĩa ũvilingi na mũvoo mbeange. Kavindanĩ kaa, mũtalatala wa kwenda kwongelanga myaka ya atongoi ivĩlanĩ ũnaleanilwe nĩ komiti ya mbunge ya Senate ya maũndũ meũkonania na mĩao. Atongoi kauta nĩmaendee na kwonekana maileana kwa vanene na kĩndũ kĩu. Maoyu mĩtũkĩnĩ atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na mũnyanyae Eugene Wamalwa maineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kapenguria, kwĩ kauntinĩ ya West Pokot, ndongoi ii nĩsyonekana ileana vanene na wendekethyo ũsu wa Seneta Cherargei wa kwenda atongoi mongelangwe myaka vala maweta kana kĩndũ kyu mayĩsa ĩtĩkĩlana nakyo. Mabadiliko inakuja eti ya kubadilisha terms, term limit ya rais, term limit ya mbunge. Twasema tafadhali, some changes ambazo hazisaidii mwananchi wa kawaida aliye hapa Sok Valley leo, sio lazima umpitishe, hata kama ni mambo ya chama. Wakenya hawataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi hata wa kusema uongeze hata siku moja kwa serikali ya Kenya Kwanza, hawatakubali. Tuwe watu kwa kueleza watu wetu ukweli bila uoga. And this is the time. Mimi naona nitarudi West Pokot. Nilikuwa nikitarajia nisimame makutano leo na ifika wakati tusalimishe, tuokoe nchi yetu bila uoga. Vu ĩtina, Seneta Cherargei aneena anengane mawoni ma ene nthĩ ala manosanĩtye, vala aneena atangaasa kana ene nthĩ metĩkĩlanile na wendekethyo wake, vala ũnawĩtie kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 ta makwatie mbau wendekethyo ũsu wake, kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100 maileana na wendekethyo ũsu, ũndũ ũla komiti ĩsu ya mbunge ĩleanile naw'o vyũ, maiweta mwene nthĩ ta ũnaleanile na wendekethyo ũsu. By the way, I want to report to the House on all those, even the email of Senate is approaching half a million email that reacted to my bill, Mr. Speaker. And Kenyans are 60-40. As at now, 60% of Kenyans are supporting my bill, 40% are opposing. As the usual triangulations, Mr. Speaker, in terms of SMSs, in terms of WhatsApp, in terms of even Facebook update and social media, both in X account, Mr. Speaker. Kavindanĩ kau, ndongoi ii sya ũlei nĩsyakosoa ĩngĩ walanĩo ũla ũwetekana kana silikalĩ yĩna ĩvango ya kwenda ũtũngĩa ivengele imwe sya Finance Bill ya 2024, ĩla ĩnaleanĩtwe nayo nĩ mũika wa Gen Z, maiweta yatũngĩĩwa yu mwene nthĩ eĩtha aivinyĩĩwa vyũ. Vile vile mkileta hiyo mambo tena kodi, it is not, it is, Wakenya wameumia. Mkenya yote ambaye ako na mshahara, analipwa, anachukua whatever, a payslip, analipa utake usitake, kitu inaitwa housing levy, ushuru, ushuru kila mahali. Nchi ni nchi ya ushuru. Naona safari hii Zakayo asiposhuka, naona mti utang'olewa kutoka na mizizi yake. Yaani mti na mizizi itang'olewa na Wakenya. Kulikuwa na Higher Education Loans Board. Sasa hakuna Kenya anayejua ukihitimu hao watoto watoke primary, secondary, ambao tulisema na Kibaki free and compulsory, wakifika chuo kikuu hawana namna ya kusoma wahitimu kama kina Mworoto. Kwa hivyo hapa kuna changamoto kubwa. Vile vile, wakimaliza, hakuna kazi, hakuna kazi. Wawekezaji wanaleta mali yao badala ya kuweka Kenya hii, kwa sababu wanaona vijana wakisoma sana na wakijua mambo ya kompyuta na wakiitwa kama vijana Gen Z, kwa sababu wanaelewa sana mambo haya, wanauawa. Kũngĩ nake, mũmbunge wa Sabot Caleb Amisi nĩwakany'a President William Ruto aiweta kana mũtongoi woo wa ODM ta wamatavisye kana mamba ũthĩnĩkĩa ũla ũnatwae mũnini wake Rigathi Gachagua, na ĩndĩ ĩtina maimwĩnũkya o nake ta president. Mimi niliuliza baba, sasa tunaenda kufanya vita za wengine? Sisi tulikuwa tunataka hao wote waende nyumbani, wewe unatutuma kuenda kuingilia kwa vita za wengine? Baba akasema, "Kama mlikuwa mnataka wote waende nyumbani na mmoja ndo huyu amejitokeza, si mfukuze huyu kwanza, rais, alafu tuandamane na huyu mwingine." Kwa sababu wakiwa pamoja sio rahisi kuwapeleka, si ndio? Sasa tumetafuta mmoja, tumepeleka. Huyu mwingine, hey, achunge bwana. Amebaki bila nguo, kila kitu. Achunge sana. Sasa hiyo ndio kazi tulipewa na baba. Wale ambao mulikuwa mnasema, "Oh, kwa nini mnapiga Yesu?" Munisamee, nilifuata amri ya baba. Joseph Gĩthenge, livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.